hamlai na. Lamsogo chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, chwng tini phai sok paijak, norok nugwi mankha Jirania rail station o chwng tini phai sok paijak. Tamoni bagwi hwnkha khe kwbangma chini Tripura hasteni phataro tongwinairokno simi tubujakmani chwng a mangpili naimani yagulo bo tini hwnkha khe chwng saimankha je chini Tripura hasteo bo kubun phatarni chini Tripura hasteo tongphainai eba oro o samung khlai tongphainai, omorokno bo tei waisa borokni tongthaio twlangnani bagwi chini Tripura haphang wansukmani bisingtwi khlai tini chwng saimankha Jiraniani simi thangna nai tongmani kwbangma lukurok o jagao jomijak. Tini thangna naimani wngkha Jiraniani simi Kajaria train number hwnkha khe 05621, sorry, 05623. Omo wngkha tinini je Jiraniani simi thangna nai tongmani Bihar o. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norokno chwng chaituknai tini je kubun hasteni chini Tripura hasteo samung khlai tongphainai borok rokno bo twlangjakna naimani Tripura haphangni bisingtwi khlaiwi wansukjakmani bisingtwi khlai, aboni bagwino chwng chini khorangni bisingtwi khlaiwi norokno phunuknani bagwi chwng tini phailaijak. Phaidi chwng nailainai, bomo hai bomo hai khe bwswk jora tei twlangwi thangjakna nai tongkha, amorokno tei norokni bwskango phunuknani chwng chaituknai, choyawi nai tongdi chini khorang. Point 4. ये किसका है? हाँ। आपका है? Point 4. Point 6. आप जाओ, सामने जाओ। हाँ? क्या दिया? Point 6. क्या ये सही है? पर्ची, पर्ची। हो गया, सर। जा सकते हो। चलो, आप आगे जाओ। रोहन, पार खाइए, पार खाइए। फटाफट लागू पड़ेगा। बस, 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 बस। से, आराम से। आगे जाओ, टिकट मिलेगा। आ जाओ, आ जाओ। जा सकते हैं, जाइए ना। इधर दिखाओ, इधर दिखाओ। पीछे से आ जाओ। पीछे साड़ी। 0.6। पकड़, पकड़। पीछे से आगे आ जाओ, पीछे से आगे आ जाओ। ये दिखा के टिकट लो। বাচ্চা দিলে টিকিট না। 33। पीछे से आगे आ जाओ, पीछे से। तीन आदमी आ जाओ। ये किसका पर्ची? इधर देखा। तुम्हारा हो गया? चलो, निकलो, बच्चे को लेके निकल जाओ उधर। टिकट ले लो वहाँ से। तुम्हारे कितने बच्चे हैं? এই বাচ্চাটিরে দেখ, বাচ্চাটির স্ক্রিন না হয়ে যেমন না যায়। বাচ্চাটিরে করবি। रुक जाओ, रुक जाओ, आराम से। এটা দেখ, এটা দেখ। এই, ওইটা, ওই মহিলাটা নিয়ে গেছে না নাকি? यहाँ पर्चिया गुदामी तबे ना। अबे रे, जरा। ना जाता है। ए बेटा, बेटा, पर्ची लेके जा। ওই, এটা বাচ্চাটার পার্সি। लो, पर्ची। अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़ो, साथ रखो। हो गया ना? निकल जाओ, बच्चों को लेके निकलो। पर्ची नहीं है, पर्ची दे दो पहले। हो गया, हो गया, हो गया। इधर, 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 इधर। निकलो। ले लो, ले लो। खाना ले लो। Lamsogo haino hai chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng phaidi tabuk nailaina thanglaina bomo hai bomo hai khe scanning rok khlaijagwi tong, chini mangpili tisanai no koinai, yango chwng nailainani bagwi. Norok nugwi mankha na omo hai kheno kwbangma lukurokni thani o borokni kwbangma poja kotor kotor twilaijak, lenglaijak borok bo. Wngwi mankha na borok horni simi no thuyawi nogo thangnani bagwi borok kaphla laijak. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o norok nugwi mankha na. Omo hai kheno kwbangma lukurok chini Tripura haste o ajiui tongphainai. Borok bo tini borokni tongthaio eba borokni haste o thangnani bagwi belai kheno tongthok laijak. Omo hai kheno chwng nugwi mankha kwbangma chwrairok o jaga o tai buma bupha songrok bai khlaiwi borokno test khlaimani logi logi o mask rok bo yapharjagwi tongmani chwng nukha, tai chwng ticket rok bo yapharjagwi tongmani chwng nukha. Yango bill kom wngwi tong sini ang oro scanning khlainai bai flat sa ang kok sanani chai tongnai yang borok kwrwi sini. Sir no ang koinani tongma hai khe tini tabuk jora bwswk jora tirok scanning khlaijagwi tongkha. Scanning to khlaijak mane kwbangma khlaijak hai phano chwng calculate khlaijakna bagwi chwng tabuk hisab di maliya. Hwnkhe oro o scanning ni bade tai tamo tamo rwjagwi tong? Oi to mask rwjago, hwnkhe phone thermometer sujago, abo hai kheno choli tongo aswkno tai to khlaijakya. Hwnkhe tabuk thangnai lukurokni thani o belai kheno tongthokmani mwkhang rokbo chwng nugwi mankha hai se na. Hwnkhe tabuk oro je twi botol rok chamung rok rwjakmani amo khe borokno ki magnang da rwjak tongo? Joto sorkar hoite free rwjak tongo. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha na, chwng belai kok salai manglak tamoni bagwi hwnkhe borok bo thangnani bagwi belai no kaphal laijak. Omo hai kheno borokni thani o scanning wngwi tongmani tei lukurokno chubachu rwjagwi tongmani haste haphangni bisingtwi khlai norok nugwi mankha na. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o norok nugwi mankha na, omo hai kheno kwbangma borokni thani o ticket rok yapharjagwi tongmani rok. Chwng chaituknai omo hai kheno borok bomo hai bomo hai khe tongthok laimani ba chwrairok nai naidi, bomo hai bomo hai khe borok tongthok laijak nogo thangnani bagwi. Norok choyawi nai tongdi chini khorang. Haino hai norokni thani o chwng sana muchungo tinini jorao chini Tripura haste o bo kwbangma hasteni bororokno ajinani bagwi oro o tongphai laijak. Omo hai kheno chwng sai mankha, kwbangma haste o tongnairokbo Tripura o kiphilwi phaimani yagulo Tripura haste o tongnairokbo borokni tongthaio kiphilnani bagwi chini Tripura haphang uansukmani bisingtwi khlaiwi chini Jirania station ni simi train ni bisingtwi khlaiwi borok jani jani nogo kiphilnani bagwi Bihar o thangnani bagwi lam rwlaijak. Mankha hwnkhe chwng oroni bororok bai bo kisa kok se naina bomo hai bomo hai rok ma tongkha. अनिल मांझी। आपको कैसा लग रहा है अभी घर में जाने से? हाँ? कैसा लग रहा है अभी घर में जाने से? ठीक लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना? हाँ, अच्छा लग रहा है। कहाँ पे रहने वाला है? शेखपुरा जिला। हाँ। और भट्टे पर से आ रहे हैं। हाँ। राजीव कहाँ है? राजीव, राजीव। हाँ? कहाँ? कौन से पट्टा में? कानन साहब भट्टा पर। राजीव साहब को बोलो। तो घर में जाके बहुत अच्छा लग रहा है ना? हाँ, हाँ। Thank you. Norok naimankhana omo hai kheno lukurok belai kheno tongthok laijak. Borok bo oro o bhatta o samung khai tongmani hinai. Borok bai chwng kok sana muchung phano saimaya tamni bagwi hinkhe borok belai kheno lengjak. Norok nugwi mankhana yango nahari naidi. Belai kheno line kolokma borok bacha laijak satungmani bisingo phano. Tamoni bagwi hinkhe borok satungno phano satungya hinwi bachai tongmani. Omono borok bo tini tei waisa nogo kiphilnani a sujuk kaham eba sep kaham manmani bagwi. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chini khorangni bisingtwi khlai chwng exclusive chwng tini norokni thani o phunuknani muchungmani hwnkha khe omono chini Tripura hasteni phataro chini Tripurani bororok bo kwbangma lukurokno tongwijak, borok bo kiphilwi phairwrwk phairwrwk wngwi tongmani nugo. Amai kheno kubun hasteni bo chini Tripura haste o ajinani bagwi phailaijak tongmani borokno bo chwng sai mankha nogo kiphilnani bagwi. Abono chwng phaidi taibo bwskango tamo tamo bo jagao tamo tamo rwjagwi tong amrokno bo chwng nainani bagwi norokni thani o phunuknai chai tongnai, nai tongdi choyo chini khorang. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, lamsogo haino hai chini khorang nai tongnai rokno. Norok nugwi mankha na omo hai kheno borokno chamung rok bo bakjagwi tongmani. Norok nugwi mankha na omo hai kheno borokno twi nwngjaknai twi borokno 2 liter, 2 liter khlai rwo tai borokno chira rok, biscuit rok borokni thani o yapharjakmani omo hai mangpili rok bo chwng nugwi mankha. Aboni bagwino chini haste haphang no belai kheno hambai ma rwo, tamoni bagwi hwnkha khe borokno thangnani bagwi simi saktharwi rwjakliya. Borokno chamungni bo borok bebosta khlai rwkha, aboni bagwino chini haste haphangni tangphang songno belai kheno hambai ma rwo, tamoni bagwi hwnkha khe borokni o chaitokmung, o saktharmungni bisingtwi khlaiwi borok tini omo hai sep kaham rutugwi namani bagwi. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, norokni thani o chwng sana muchungmani hwnkha khe nai nai di norok. Omo hai kheno borokni thani o chamung rok bo bakjagwi tongmani tei borokno kwbangma chajaknai jinis simiya, borokno bukhuk thopjaknai mask rok omo hai yapharmani bo chwng nugwi mankha chini khorangni mangpili o. Aboni bagwino yango kwbangma haste haphango samung tangwi tongnai, gwdalwi tongnai rok kwbangma tongo. Chini oro SDM song, DM hindi, chini SDPO hindi, thanani kwbangma tai oro o chwng sai mankha, police prosason rok bo belai kheno kora kori khlaiwi boma hai boma hai khe thangnani nang, tamo tamo wngnani nang, amorok bo borokni thani o belai kheno uansukjak tei borokni thani o kwrak khe borok decision najak eba samung tanglai tongo. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chini khorangni bisingtwi khlaiwi tini chwng norokni thani phunukna muchungmani hwnkha khe omono belai kheno bwkha tongthok laijak. Tabuk Tripura o samung khlai tongnai, Bihar o je kiphilwi nai tongnai rok, amorokni bagwi belai kheno sep kaham tini haste haphangni uansukmungni bisingtwi khlai. Aboni bagwino phaidi chwng taibo bwskango tamo tamo norokni thani o mangpili phunugwi man chwng chai tongnai. Choyawi nai tongdi chini khorang. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song haino hai lamsogo chini khorangni mangpili o, tamoni bagwi hwnkha khe chwng tasingono sai tongmani norokni thani o je tinini hai jora o chini Tripura haste o bo kwrwng kwrwng jagani borok rok phaiwi samung khlai tongmani. Aboni yagulo chwng sai mankha borokno bo chini Tripura o je tongnairokno bo borokni tongthai nogo ba eba borokni haste o kiphilwi rohornani bagwi omo hai haste haphangni sep naharjakmani. Norok nugwi mankha na, yang train bising rogo nai naidi, belai kheno tongthok laijak, borok mwnwi laijak. Mankha hwnkhe chwng borok bai bo kok sanai. आपका नाम क्या है? संतोष। थोड़ा आगे, आगे। संतोष, संतोष, कहाँ पे काम करने वाला है? भट्टा में। भट्टा में, कौन सा भट्टा? जीआरबी। जीआरबी में। कैसा लग रहा है अभी गांव में जाने का? गांव में बहुत मजा लग रहा है। बहुत मजा लग रहा है ना? हाँ। आपको थोड़ा नीचे करो, क्योंकि हम देखना चाहते हैं आपको। आप थोड़ा हेल्प कीजिए इसको। तो कितना फैमिली है आपका यहाँ पे? यहाँ पर आठ ठो। आठ फैमिली है ना? तो सभी कब से आप लोग रात में इंतजार किया यहाँ पे आके या? नहीं, 7 बजे आया। 7 बजे सुबह का? हाँ, सुबह का। और क्या क्या मिला यहाँ पर, क्या क्या? यहाँ पर मेरा चूड़ा, गुड़, लाडू, बिस्कुट, एक ठो ठंडा। तो फिर बहुत अच्छा लग रहा है ना? हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ, तो फिर यहाँ पे डॉक्टर ने कुछ किया यहाँ पे चेकिंग? हाँ, चेक किया डॉक्टर। तो फिर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हुआ ना? नहीं, कुछ नहीं। Norok nugwi mankha omo hai kheno belai kheno tongthok laijak borok. Hwnkhe chwng mankha hwnkhe tai khoroksa takhuk bai kok sanai. आपका नाम? पप्पू कुमार। कहाँ जाने वाला है? बिहार। बिहार। यहाँ पे क्या काम करता था? भट्टा में। भट्टा में। तो कितने आदमी है, मतलब, आप लोगों का साथी में? हम लोग दो है। दो। तो कैसा लग रहा है अभी गांव में जाने का चांस मिला? बड़ा मजा लग रहा है। बहुत मजा लग रहा है ना? हाँ। और यहाँ पे क्या क्या चेकिंग हुआ? हैं? यहाँ पे कुछ चेकिंग वेकिंग क्या क्या हुआ? चेकिंग हुआ वही है कोरोना के लिए। तो क्या क्या मिला यहाँ पे? वही खाने चूड़ा। का चीज कोई मिला है क्या? चूड़ा मिला। तो और? भेली मिला। और? और वही मिला लड्डू। तो यहाँ पे मास्क दिया है क्या? हाँ, मास्क दिया। क्यों नहीं लगाया? मास्क लगा है, गर्मी अभी बहुत है। अभी लगा दो, नहीं तो पुलिस आके पीटेगा। हाँ। ठीक। Naitongnai khajani takhuk tei bukhuk song, borok belai kheno aram nanglaijak hinwi sao, bohot maja lag raha hinwi sao, borok Bihar o thangnani bagwi tongthok laijak. Omo hai kheno norok nugwi mankha na yango chwrai bwsa bwsa rokno mangpili twi sanaino sanai, borok belai kheno jirik mirik kheno tongthok laijak. Omo hai kheno belai kheno tongthok laijak. दीदी, कहाँ जाने वाले हैं आप? हम लोग जाने वाले नालंदा जिला। हाँ? नालंदा जिला। यहाँ पे बिहार। हाँ, बिहार। हाँ। यहाँ आपका नाम क्या है? आपका नाम है रेखा देवी। रेखा ना, यहाँ पे क्या काम करती है? ईंटा बनाते हैं। ईंटा बनाते हैं ना? हाँ। तो कैसा लग रहा है अभी गांव में जाने का, ये चांस मिला आपको? बढ़िया लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना? Omo hai kheno norokni thani o chwng chini khorangni bisingtwi khlai phunuknani chaitogwi tongmani. Tamoni bagwi hwnkha khe borok belai kheno tongthok laijak. Chwng sai mankha thangnaini sal rogo chini Tripura hasteni lukurok bo phatar haste o tongwi kwchajak tongnairok, borok Tripura haste o kiphilwi phaimani yagulo borok bo belai kheno tongthok laijak. Amoni yagulo chini Tripura haste o bo phatar hasteni borok rok phai ajiui tongphainai eba bata rogo samung khlai tongnai rok borok no bo tini haste haphang eba Tripura government borok uansukwi nakha je borok no bo chwng tei waisa borok ni tongthai rogo rohornani hinwi. Aboni bagwi no chwngni mangpili nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, obono chwng norokni thani koina muchungmani norok nogo tongdi, tai belai kheno chini haste haphang chwng kwtal kwtal uansukwi tongmani a seprokno bo chwng norokno taibo phunuknani chaituknai. Aboni bagwi norok choi tongnai chini khorang. कहाँ के रहने वाला है? जी, पटना के। हाँ? पटना जिला। पटना जिला। जी। इधर कहाँ रहता है? कौन सी बोले है? भाजपा के नाम? भाजपा के नाम कौन सी बोले है? ठीक है, चलो, कैसे लग रहा है आज? इतने दिन वो बंद था, उसके बाद घर जाने के लिए आपको मिला। कोचा माने जानता है नहीं हम सब। नहीं जानता। भट्टा का नाम नहीं जानता? आप जानता हूँ, जानता हूँ। MKI, MKI। MKI? हाँ। तो कैसे लग रहा है, इतना दिनों के बाद घर जाने को मिल रहा है? कैसे लग रहा है? अब तो जा रहे थे तो ठीक ही लग रहे हैं। तो कौन कौन, कितना आदमी जा रहे हैं आप लोग? आप लोग का साथ में परिवार है क्या? लोग कितना आदमी जा रहे हैं? आएगा भैया, ये तो पाँच गो है। पाँच है। तो जाने के लिए खर्चा कौन दिया? आपने पैसे से टिकट लिया या मालिक ने दिया? मालिक ने दिया, मालिक। मालिक दिया बाबू। मालिक ने दिया। हाँ, बाबू, मालिक। ऐसा कैसे हम करें? ते? एहो नहीं जाना परिवार मालिक पाँच गो। ये कहाँ का रहने वाला है? बिहार का। तो कैसे लग रहा है अभी, इतना सालों से, इतना दिनों से तकलीफ में है, आज घर जाने को मिल रहा है, कैसे लग रहा है? ठीक रहा, खाना जाना ठीक रहा, छुट्टी दे दिया वहाँ से हमारे भट्टा से, अब जा रहे हैं अपना देश बिहार। अभी ट्रेन का किराया वगैरह कौन दिया? खुद का पैसे से लिया है क्या, मालिक ने दिया? मालिक ने दिया है सब कुछ। और खाना पीने के लिए? सब कुछ मालिक ने दिया, सब कुछ व्यवस्था के लिए सब वही दिया मालिक ने। कौन सा भट्टा से? CBI का। कहाँ का वो? ये केला बागान जगह है ना, हाँ। वही जगह पे। आपका साथ कौन कौन जा रहा है? मेरा साथ मेरे परिवार है, मेरा बेटी है, भाई है। कहाँ का रहने वाला भैया? बिहार का। बिहार का। इधर कहाँ रहते हैं त्रिपुरा में? कौन गांव को, कथी नाम है? कोलगछिया। कोलगछिया। तो कैसे लग रहा है, इतना सालों से, इतना दिनों से लॉकडाउन था, तो आज घर जाने को मिल रहा है, कैसे लग रहा है? घर जाने को मिल रहा है तो आज तो खुशी का बात है। हाँ। बहुत अच्छा है, जा रहे हैं, गांव जा रहे हैं। ऐसा, कितना जन है आप लोग यहाँ? हम लोग 21 आदमी हैं। नहीं, नहीं, इधर आप लोग का जो एक ही साथ जा रहे हैं, तो आपका परिवार, कोई दोस्त ऐसा? हाँ, तो दोस्त उस्त है ना, सारे हम लोग 21 आदमी हैं। 21 आदमी है। तो जाने के लिए जो खर्चा, वो कौन दिया? वो मालिक दिया है, दिया है सेठ जी। और खाने पीने के लिए? खाने पीने के लिए भी मिला है। तो उधर गांव में बीवी बच्चे सब है? सब, हाँ, उधर में है, सब है। उधर है, तो बता दिया उन लोग को फोन करके? हाँ, फोन तो कर दिए हैं। तो कैसे लग रहा है बताइए थोड़ा, मतलब इतना दिनों से तकलीफ में था, तो आज जाने को मिल रहा है, तो मतलब कैसे हो रहा है, थोड़ा बताइए। ये तो खुशी की बात है, जा रहे हैं। घर जाएंगे, घर जाएंगे। बीवी बच्चा के साथ रहेंगे। सबको साथ में रहेंगे, वो अच्छा बात है। अब यहाँ इतना दिन से रहे, बहुत दिक्कत हो रहा था ना लॉकडाउन में लेकर चलता के। तो दिखते नहीं था, काम बंद हो गया। काम बंद था ना, काम चालू नहीं था। लगभग आज 56 दिन, 55 दिन हो गया लॉकडाउन का। अब उस दिन से बैठे ही थे हम लोग, मजदूर आदमी हैं, बहुत अथी होता है हम लोग के ऊपर जो है। Lamsogo haino hai chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tini norokni thani o phunugwi tongmani hwnkha khe, chini Tripura haste o kwbangma haste ni, chini Tripura haste ni phataro tongnai rokbo chini Tripura haste o samung khlai tongmani. Borokno bo amai kheno Tripura haste ni borokni tongthaio twlangnani bagwi Tripura haphang uansukmani. Amai kheno chwng norokni thani phunugwi tongmani hinkhe, mankha hinkhe chwng oro je thangna nai tongnai, passenger rok bai bo chwng kok sanani chaitoknai. भैया, आपका नाम? मेरा नाम अखिलेश है। आप कहाँ जाने वाला है? बिहार। बिहार। कहाँ पे काम करते थे आप लोग? हम लोग नवादी में काम कर रहे थे। तो अभी गांव में जाने का चांस जो मिला आपको, कैसा लगा? बहुत खुशी है, बहुत अच्छा, हाँ, बहुत खुश है। और यहाँ पे त्रिपुरा गवर्नमेंट को आप लोग क्या बोलना चाहते हैं? Thanks करना चाहते हैं। Thanks बोलना चाहते हैं। और यहाँ पे आके आप लोगों को क्या क्या किया? मतलब यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे चेक किया है, वो खाने उने को दिया है बस। अब चेक किया, खाने वाला दिया और मास्क मिला है हम लोग को, पानी उनी का सुविधा मिला है, सही सलामत आए हैं, गाड़ी पे बैठे हुए हैं और गाड़ी खुलेंगे, बहुत अच्छा है। हम लोग खुश हैं जो घर जा रहे हैं। यहाँ का सरकार को बहुत बहुत thanks करते हैं। तो घर में आप लोगों का जो घर में जो रह रहा है, उन लोगों को पता है कि आप लोग ये गाँव में फिर वापस आ रहे हैं? हाँ, हाँ, पता है। पता है, बोले। तो फिर उन लोगों को कैसा महसूस हो रहा है? खुश है, खुश है। बहुत खुश है, हाँ। तो आप लोग त्रिपुरा गवर्नमेंट को क्या बोलना चाहते हैं लास्ट, क्या? Thanks, thanks. Thanks, हम लोग को जो बात सुने, कहे हम लोग जा रहे हैं, बहुत खुश है। और दिल से धन्यवाद करते हैं उनको। हम लोग पहुंचा रहे हैं, घर पे जा रहे हैं हम लोग सब आदमी। बहुत सब आदमी खुश हैं। लमसम हम लोग 70 आदमी के करीब हैं बोगी में, जा रहे हैं, बहुत खुश है। Norok nugwi mankha na, omo hai kheno mangpili o norokni thani belai kheno tongthok laijak, tei borok haste haphangno belai kheno hambai rwmung tei hambai rwmani nukha. Tei borokni nok rogo bo sahor laijak hinwi sai mankha je chwng borok nogo kiphilna nai tongmani. Omo hai kheno chwng norok nugwi mankha na, omo hai kheno dabba bisingo kwbangma lukurok tabuk tongthok laijak, baksa baksa hwnkha khe uansuk lai tongmani wngkha na je buphuru nogo sogwi lainai chwng. Bomo hai, bomo hai khe ta waisa chini para amchaino nugwi nani omo hai rok uansuk laijak wngkha na, belai kheno tongthok laijak, aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chini khorangni bisingtwi khlaiwi omono norokni thani sana muchungmani hwnkha khe chini Tripura haphang uansukmani bisingtwi khlaiwi tabuk Bihar o thangna nai tongmani o malkhung, train, aboni bagwino oro o kana nainai rok belai kheno tongthok laijak, aboni bagwino norokni thani o chwng choyawi update rwi tongnai, norok choyawi no nai tongdi chini khorang. স্যার, আজকে কতজন লোককে নিয়ে আপনি কোথায় রওনা দিচ্ছেন? কতজন লোক যাবে তা আমি জানি না, বা 24খানা গাড়ি আছে, কত লোক যাবে তা আমরা জানি না। কোথায় যাওয়ার জন্য রওনা দিয়েছে? আমি তো বদরগঞ্জ যাবো, জায়গাটা বিহার যাবো, বিহার যাবে। Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na, omo hai kheno nai nai di borok tabuk train ni bisingo haplaina nai tongmani, borokni yak rogo nugwi mankha na borok haste haphangni bomo hai bomo hai khe chubachu manwi phaikha, twi botol 2 liter tei borokno chira, borokno wngya khe ba urum mano omo hai rok khlaiwi borokni thani o chubajagwi tongmani rok chwng nugwi mankha chini mangpili o, tei nugwi mankha borokni thani o pass eba borokni thangnani bagwi train ni ticket omo hai rok khai yapharjakmani, nai nai di borok belai kheno tongthok laijak, jani jani haste o kiphilwi thangnani bagwi. Nai nai di o chwraini bo bini yago nwngjaknai omo hai rok haste haphangni uansukmungni bisingtwi khlaiwi borokni thani o chubajagwi tongmani rok. Aboni bagwino chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o obono chwng tini norokni thani o phunuknani muchungmani hwnkha khe Tripura ni wngwi bo tini Bihar o thangnani bagwi lam rwi tongo chini train. Aboni bagwino chwng sai mankha oro o kotormani bisingtwi khlaiwi jotowi 24 dabba omo hai borok oro o thangnani nai tongmani, chwng chini train mwthornai eba train driver ni bisingtwi khlaiwi chwng tasingo sai manlaikha. O jaga o jotowi total 24ta dabba omo hai khe thanglaina naimani, chwng omo hai khe sai manmani jora twi hwnkha khe aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o sana muchungmani hwnkha khe omono belai kheno tongthok laijak tabuk, borok bo jani jani haste o kiphilwi thangnani a sujuk eba a sep kaham manmani bagwi haste haphangno borok belai kheno hambai yapharkha. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno norokni thani ono chwng omono sana muchungmani hwnkha khe ta uanadi norok chini phataro tongwi nairok bo chini Tripura hasteni phataro tongnairokno bo omo hai kheno chini Tripura o tongnairokno rohorjakma haino chini Tripura ni phataro tongnai rok bo norokno tubujagwi tongmani bo chwng saimano tei phaina nai tongmani amo bo chwng saimano. Aboni bagwino norok choyaui kwrwngwi tongdi chini khorangni bisingtwi khlai norok saimannai update kwtal kwtal tei bo mahai bo mahai khe chini Tripura hasteni wngwi je phatar hasteo tongwinai rok bo buphuru bo tubujaknai. Amorokno saimanani bagwino norok choyaui nai tongdi chini khorang, jotono no hambai. Hai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song chwng omo hai kheno dasingo norokni thani o mangpili kwbangma phunugwi tongkha. Omo hai kheno chwng norokni thani o nugwi mankha na, omo hai kheno chini train chaloknai, malkhung chaloknai, borok bo tabuk Bihar o thangnani bagwi borok bo oro thangnani bagwi hinwi chini thani o sakha. Omo hai kheno chwng borokno swngmani bisingtwi khlai sai mankha je 24 ta dabba, 24 ta omo hai khe bororok kanani bagwi, 24 ta dabbani bisingo tabuk bororok kupulung wngjak Bihar o thangnani bagwi. Aboni bagwino belai kheno tongthok laijak ya thangna nainai rok. Obono chwng chini khorangni bisingtwi khlaiwi norokni thani o phunukna muchungmani hwnkha khe, chini Tripura hasteni kwbangma samung khlai tongnai haste haphang song borokni chaitokmungni bisingtwi khlaiwi tini je o train Bihar o thangnani bagwi lam rwna nai tongmani norokni thani o chwng phunukha. Omo hai kheno chini khorang nai tongdi, chwng omo hai kheno taibo norokni thani o kwtal kwtal awaimung eba tamo tamo tabuk wngna nai tong aborokno chwng norokni thani phunuknai. Choyaui nai tongdi chini khorang. अनिल कुमार। अनिल कुमार, कहाँ से रहने वाला है? बिहार के। बिहार के। कितना महीने हुआ त्रिपुरा में आते हुए? 5 महीने। 5 महीना। तो 5 महीने के बाद अभी घर जा रहा है, कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा, अच्छा लग रहा है। आज जो आप लोगों को बिहार में भेजा है, हाँ। सरकारी तरफ से आप लोगों को फैसिलिटी क्या क्या दिया है? फैसिलिटी में हर चीज़ मिला है। क्या क्या मिला है? नाश्ता मिला है, हाँ। फ्रूटी मिला है, जो भी मिला अच्छा ही मिला। हाँ। और व्यवस्था अच्छा, जो व्यवस्था था अच्छा मिला। तो टिकट के खुद का पैसा से लेता है या सरकारी देता है? नहीं, मेरा जो सरकारी मिला है। हाँ। उन लोगों ने दिया है? मैं कंपनी दिया। जिस पर भट्टी में था मैं, वही मेरा कंपनी दिया। आपका नाम क्या है? हरिवंश। हाँ, कहाँ से रहने वाला है? हाँ, पटना। पटना। तो त्रिपुरा में कितना महीना हो गया आते हुए? 6 महीना। 6 महीना। 6 महीना। 6 महीना। तो 6 महीना के बाद अभी घर जा रहा है, आपका दिल में कैसा लग रहा है? कैसा खुशहाली है। खुशहाली है। हाँ। घर में खबर क्या? घर में तो खबर जाया करता है मोबाइल पर। अरे, घर का लोग क्या बोल रहा है? हाँ, घर के आदमी आओ। हाँ। हाँ। तो आज जो आप लोगों को भेज रहा है, सरकारी तरफ से क्या क्या दे रहा है? दे रहा है चूड़ा और ठंडा और मीठा और लड्डू, बिस्कुट, दूध भी सब मिलता है बच्चा सबके। क्या काम के लिए आया था? साइकिल में। साइकिल? हाँ। तो आपका जिस मालिक का अंदर काम किया है, वो मालिक आप लोग कैसे रखा है वो जो लॉकडाउन में? वो रखा है, खुराकी देता था। हैं? खुराकी मिलता था। अच्छा। खाना वाना कोई दिक्कत नहीं तो। ठीक है। अब भाई, तुम्हारा नाम क्या है? रोशन। हाँ? रोशन। थोड़ा जोर से बोलो ना। रोशन। रोशन। कहाँ से रहने वाला है? बिहार। हाँ? बिहार। बिहार। यहाँ क्या काम के लिए आया था? आटा पारने, आटा पारने के लिए। आटा पारने के लिए। कितना महीना हो गया? मेरा? हाँ, यहाँ आते हुए कितना महीना हो गया त्रिपुरा में? त्रिपुरा में? 6 महीने। 6 महीना हो गया। तो 6 महीना के बाद अभी घर जा रहा है, आपका दिल में कैसा लग रहा है अभी? दिल में कैसा लग रहा है अभी, जो 6 महीना के बाद अभी घर जा रहा है? तो हम सोच रहे हैं कि जल्दी चल जाएं घर। हाँ, वही कामना है। त्रिपुरा राज्य सरकार ने जो डिसीजन लिया था कि हमारे स्टेट में जितने भी माइग्रेंट लेबर्स हैं, उनको उनके रिस्पेक्टिव स्टेट्स में भेजेंगे, उसके लिए रेलवे मिनिस्ट्री के साथ कोऑर्डिनेशन करके आज ये पहली ट्रेन यहाँ से जा रही है जिरानिया रेलवे स्टेशन से। इसके लिए chief minister relief fund से मुझे हमारे DM waste office में 1.6 करोड़ रुपीस मिले थे, इसलिए हमें 33 लाख रुपीस स्पेंड करके तीन ट्रेन हमने ऑलरेडी बुक किया है। इससे ये पहला ट्रेन आज जा रहा है, इसमें 1964 टोटल पैसेंजर्स आज इसमें जा रहे हैं और इसमें ऑलमोस्ट 378 जो बिलो 5 चिल्ड्रन है, वो भी इसमें जा रहे हैं। तो इसका प्रशासन की तरफ से, लेबर कमिश्नर साहब की तरफ से पूरा यहाँ पे आज इंतज़ाम किया था। पुलिस प्रशासन, इसके अलावा एनएसएस वॉलंटियर्स, इन्होंने भी बहुत अच्छा यहाँ पे काम किया है। सभी जो पैसेंजर्स हैं, उनको हमने 100% थर्मल स्क्रीनिंग किया है। हर एक आदमी को, इनको जितने भी बच्चे हैं, उनको भी, सभी लोगों को यहाँ पे मास्क दिया गया है, खाने का अरेंजमेंट, पीने का पानी सभी दिया है। अभी ये ट्रेन यहाँ से निकलने के बाद लमडिंग में रुकेगी, उनको भी रेलवे प्रशासन की तरफ से लमडिंग में उनको खाना या पीने का पानी है, उसका इंतजाम वहाँ पे होगा। और कल 2 बजे तक खगड़िया, बिहार में ये ट्रेन पहुँचने का अनुमान है। तो अभी जिला प्रशासन और labour commissioner, labour department, उनके साइड से हमने पूरा, और रेलवे प्रशासन, सभी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा काम किया है। और हमें आशा है कि हमारे यहाँ के जितने भी माइग्रेंट लेबर्स हैं, हमको जैसे रेलवे मिनिस्ट्री से हमें ट्रेन मिलता है, हम उनको बैच बैच में भेजेंगे और जितने भी लोग जाने के लिए तैयार हैं, उनको हम रेलवे का इंतजाम करके भेजेंगे। Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norok tabuk khwnai mankha na chini train mangkhung cholina nai tongmani. Aboni bagwino chini khorangni mangpili ni bisingtwi khai chwng omono phunukna naimani hwnkha khe tabuk Tripura ni ba chini Jirania ni wngwi, Jirania ni simi Bihar o thangnani bagwi chini train malkhung lam rwnani nai tongo. Aboni bagwino chwng chini khorangni awaimungni bisingtwi khlai norokno phunuknani muchungmani hwnkha khe obono kwbangma lukurok o jagao chwng thangna naimani chwng sai mankha. Chwng sai mankha o jagao total 24 dabba ba 24 ta dabba o jagao Bihar o thangnani bagwi lam rwna nai tongmani. Aboni bagwino norok choyawi nai tongdi je chwng norokni thani phunukna naimani hwnkha khe chini train malkhung kolok tasingo norok nugwi mankha na norokni bwskango chwng phunugwi tongmani. Omo hai kheno borok tabuk lam rwnani bwkhak aguklai tongo. Aboni bagwino phaidi chwng omono nailai tongnai, choyawi nai tongdi chini khorang. Omo hai kheno chwng tasingo norokno sama hai kheno chini train ni malkhung agokna naimani norok nugwi mankha na. Omo hai kheno nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o chwng phunuknai chini train tabukno choli kha. Aboni bagwino chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno norokno chwng phunuknani muchungwi tongmani eba chaitokmani hwnkha khe omono chwng mankha hwnkhe teibo bwskango aguklainai. Agugwi chini train malkhung kutulwi tongmani norok nugwi mankha na, omo hai kheno Jirania ni simi Bihar o thangnani bagwi chini train lamrwi tongmani norok nugwi mankha na tabukni jorao. Belai kheno chini khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o chwng phunuknani muchungmani hwnkha khe omono je chini Tripura haste o samung khlai tongnai lukurok tini tei waisa borokni amchaio eba borokni deso, borokni parao kiphilwi thangmani chwng nugwi mankha, belai kheno tongthok laijak borokno nugwi mankha na, borok belai kheno tongthok laijak, mangphli twi sanai no sanai, je thangnairokno twi sanani bagwi mangphli twi sanai no sanai. Norok nugwi mankha na, omo hai kheno chini Tripura haste o sal kwdwkma kwchaui eba sal kwdwkma chini oro o ajinani hwnwi tongphai bainai rok belai kheno tongthok laijak borok, thangwi paikha tabukni jorao, nugwi mankha na, omo hai kheno borok belai kheno Tripura hasteni haphangno borok belai kheno hambai rwna muchungjak kha. Tamoni bagwi hwnkha khe borok belai kheno tongthok laijak, borok o jagao sal kwdwk romwi ajiui chalainani eba samungni bagwi Tripura hasteo phaimani. Aboni bagwino tini borok belai kheno tongthok laijak, chini o lockdown ni jorao jotono jani jani tongma tongthaino ma ongkhorya ma gutulya wng tongmani jorao chini Tripura hasteo kwchai tongnai eba batta rogo samung khlai tongnai borok bo tini o sep kaham mankha, haste haphang chini Tripura haste haphangni chaitokmungni jarwi aboni bagwino belai kheno hambai, chwngbai kwrwngwi chini khorangno nai tongmani bagwi. Omo hai kheno naidi, borok kwbangma lukurok tabukni jorao tongthok laijak, borokni mokolo baksa ba muktwi kokjak, muktwi ongkhorjak, tamoni bagwi hwnkha khe aswk salni yagulo ani nokni bororok bai malainani. Omo hai khe borokni thani-o bwkha-o belai kheno tongthok laijakmani bagwi tongthokmani muktwi borokni mokolrogo chwng nugwi mankha. Aboni bagwino omo haino wngnai je chini Tripura hasteni bo je tai kubun hasteo kwchai tongwinairok jephru o Guwahati ni eba Bangalore ni phaiphru o chini lukurok jephru o Tripura hasteo phaio, aphuru o borok bo omo hai kheno tongthok laiwi phai khna hwnwi chwng poito khlaio. Aboni bagwino kwchajak tabukbo tongkho kwbangma lukurok borokno haste haphang eba bubagrani chaitokmungni bisingtwi khlai tubujaknani nai tongo. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o chwng omono sana muchungmani hwnkha khe, naidi o train no last ni engine omo, omoni bisingtwi khlaino Bihar o lam rwmani chwng nugwi mankha. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o chwng phungni simi norokno mangphli phunuknani bagwi chini khorang rok, chini Jirania station o chini khorang team rok phaiwi chwng o awaimungno bahai khe norokni thani o phunugwi mannai. Abono chaitokmungni bagwino chwng tini aisiri siri chwng phaio, oro o phailaijak. Amai kheno chini haste haphangni chubamungni bisingtwi khlaiwi o malkhung puila ongkhorwi thangmani chwng nugwi mankha. Aboni bagwino hambai norok chwngbai kwrwngwi tongmani bagwi. Mangphli twi sanai Probirni logi ang Surajit Rupini, chini khorang.